Ya, geuba jinamé untuk meukawen Nabi ngon Bunda Khadijah unta 20 boh. Padub boh? 20. Padub yum saboh unta? Hana unta cakeueng ah. Unta leubeh kureueng nyoe taboh ju yum lé geutanyoe leubeh kureueng 50 juta saboh. Karena unta nyan kan badan rayeuk. Hai seulaku inoe di cakeueng ka na leumo rayeuk-rayeuk ipeubloe 30 juta, 40 juta. Ya. Takheun ju 50 juta yum saboh unta, 50 juta saboh kali 20 padub iteubi péng. Nyoe tapupéng. Encik deungon-deungon teuka. Padub sijuta ribèe, ya? Similiar. Inamé Nabi meukawen 1 miliar. Na lam raya yum udeb nan deuh meukawen? Ngon inamé ngon dumpeue-dumpeue habéh khauri, habéh jih 1 miliar. Tapi Nabi geumeukawén ngon Bunda Khadijah geuba jinamé 20 boh unta. Unta nyan banmandum ata geujok lé Abu Thalib. Watée sigohlom meunikah geupidato lé Abu Thalib lom. Geukheun lé Abu Thalib bak keuluwarga Siti Khadijah, "Nyoe aneuëk keumuen lôn beunama Muhammad, bék bandeng-bandeng," kheun Abu Thalib. Adak tabandeng-bandeng hana pat bandeng. Tabandeng ngon ganteng, ganteng aneuëk keumuen lôn. Tabandeng ngon tampan, tampan that aneuëk keumuen lôn. Tabandeng ngon gét akhlak gét akai, gét that akhlak aneuëk keumuen lôn. Maka bék tapeubandeng-bandeng. Uroe nyoe kheun Abu Thalib, lôn peunikah aneuëk keumuen lôn Muhammad deungon Bunda Khadijah deungon jinamé 20 boh unta ata lôn ba kheun Abu Thalib. Nyan hadiah lôn beumeutuléh lam seujarah Abu Thalib na peureunah bantu aneuëk keumuen. Na peugah. 20 boh unta. Nyan, jadehlah Nabi meukawen. Keutika Nabi meukawen deungon Bunda Khadijah, watée nyan umu Nabi 25 thon, Bunda Khadijah umu padum? 40. Ka jadeh meukawen sehingga lahé aneuëk dari Bunda Khadijah nam droe. Sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon, hingga berlanjut cerita kepada Nabi geuteurimong amanah peurintah daripada Allah untuk mensyiarkan agama Islam, untuk peutroh syariat nyoe kepada seluruh umat manusia, mulai daripada nanggroe uroe teubiet hingga nanggroe mata uroe lôb. Banmandum ureuëng nyang na di muka bumoe wajéb tunduk patéh peucaya keupada syariat Nabi Muhammad. Keutika Nabi neulantik lé Allah meunjadi rasul, ureuëng nyang keuphon that beuriman, patéh peucaya, ikot Nabi adalah soe mak? Halo, habéh deungoe teuma? Pakon teungoh-teungoh hat teuma kah? Ureuëng nyang phon tamong Islam toh. Hana tutoe boh na teuingat lé. Ka tuwoe. Ureuëng nyang phon tamong Islam Siti Khadijah. Siti Khadijah ureuëng agam peue ureuëng inong? Ureuëng inong. Berarti nyang keuneuk peugah bak geutanyoe bahwa nyang phon that tamong Islam adalah dari kalangan perempuan. Maka menyangkut dengan agama, nyoe ureuëng inong terdepan mak. Ureuëng inong ikeue. Maka adak na geupeugah beuet bak meulasah pat-pat na majelis pengajian, ureuëng inong ikeue. Maksud jih beu awai trok ureuëng inong. Dumpeue-dumpeue beu ureuëng inong. Karena nyang phon that tamong Islam ureuëng inong jauh keue. Lagée peugah dakwah malam nyoe, nyan hana ureuëng inong. Ngeutong peugah haba ureuëng ceuramah, padub droe teungoh awak ka. Ka hana jadeh ceuramah. Maka jih ureuëng inong terdepan dalam hal agama. Lagée Siti Khadijah. Maka jih ureuëng inong nyoe dalam ajaran Islam cukup meuhayum. Beda dengan ajaran-ajaran laén takalon dalam catatan sejarah, awai-awai teungoh masa pemerintahan awak Yunani kuno, nyan ureuëng inong dianggap barang beulian mak. Lôn baca lam catatan sejarah ureuëng jameun, watée masa Yunani ureuëng inong ipasoe lam saboh peunjara lam toko, kemudian soe nyang peureulée jak bloe. Na mugée nyang mita-mita lam gampông. Peutapat teuk ba keudeh bak toko. Teubloe, tanyong nyan padub yum. 5 juta, ma ureueng itam nak kali 5 juta, kureueng lom manjeuet. Ha, peubloe keu nyan. Imeukat, nyan masa Yunani. Takalon dalam catatan awak Hindu, awak Buddha, ureueng inong nyoe dianggap sebagai sumber masalah, sumber fitnah. Pakon? Karena awaknyan dipeugah bahwa Nabi Adam teubiet dalam syurga gara-gara ureueng inong. Berarti ureueng inong nyoe menjadi sumber malapetaka, sumber kekacauan. Gara-gara ureueng inong keuh sehingga Nabi Adam geuteubiet lam syurga. Nyan dalam ajaran laén. Dalam ajaran awak Nasrani geupeugah ureueng inong nyoe hana roh keusucian. Takalon dalam peurangui peukateun awak jahiliyah, ureueng inong nyoe dipoh udeb-udeb mantong ubit-ubit deungon lahé ipoh pakon karena dipeugah menjadi sumber aib. Tapi ketika Islam datang, geuboh nilai ureueng inong, al-Islam, an-nisa'u imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad. Ureueng inong nyoe adalah taméh nanggroe, meunyoe gét lagak-lagak ureueng inong, gét-gét peurangui, gét lah nanggroe. Brok akai ureueng inong, brok peurangui, brok peukateun, maka brok lah nanggroe. Geutanyoe di Lam Raya, geutanyoe di Cakeueng, geutanyoe di mungkin Lam Blang, le ureueng inong nyang jak beuet, le gét-gét ureueng inong, maka gét lah daerah geutanyoe. Tagoe geutanyoe sinoe brok ureueng inong, le ureueng inong brok-brok, maka brok lah tagoe Cakeueng. Maka lôn peugah Bapak Mukim, neuci wék-wék lam gampông na ureueng inong brok-brok neupatoe lampang, neupeulangue ju lé raya. Maksud jih nyang brok-brok akai, brok peurangui, brok peukateun. Nyang gara-gara ureueng nyan keuh sehingga brok gampông-gampông, brok nanggroe-nanggroe. Ka lheueh. Kemudian Nabi peukheun geudakwah. Juga modal nyang rayeuk daripada Siti Khadijah. Siti Khadijah ureueng pertama tamong Islam dari kalangan ureueng inong. Nyang keudua, ketika Nabi menyebarkan agama Islam nyoe, nyang le jok modal, jok pangkai, nyang le abéh harta, juga harta Bunda Khadijah. Juga ata ureueng inong, makajih dalam agama ureueng inong terdepan. Beujeuet geutanyoe lagée Siti Khadijah, ureueng nyang menyumbangkan harta keu agama, bék sampai watée geujok ripée lé lakoe tanyoe brot-brot. Lé peue le-le that geujok, geutanyoe hantom geujok. Oh, lheueh droe hana jok, gob jok pih pép-pép lom. Ya, beulagée Bunda Khadijah. Bunda Khadijah luar biasa dalam geubantu agama. Meunyoe takubah-kubah meuteuk keu agama pih han tapaké, ho cit keuneuk ba. Ka nyan? Jok keu lôn. Ha, jok keu lôn hom. Akhé nyan peugah, hai, ketika geutanyoe meuninggai teungoh, atra nyang na di bumoe, atra nyang geutanyoe tinggai, icok lé aneuk, meunyoe geutanyoe ureueng agam, watée ka meuninggai, inong geutanyoe ka meukawen ngon ureueng agam laén. Bila geutanyoe ureueng inong le péng, meuninggai tanyoe, hana lom itumoh bak nawah bak jeurat, yah teuga meukawen laén, sabab keubeutulan geutanyoe le peue takubah. Nyoe meunan, mak? Pakon neupeugah nyoe, pakon yakin that lé? Ai, watée meuninggai teungoh uroe dudoe pih geutanyoe akan geusoal teuntang harta nyang na bak geutanyoe pih sangat le geupeugah. Meunyoe masalah iéleumé geutanyong ho iéleumé nyang gata, nyang ka na iéleumé nyang gata teupeue ho tapeurgunakan geutanyong. Umu ho tapeuhabéh geutanyong, sipeue geutanyong. Tapi meunyoe bak masalah harta min aina, geutanyong lé dari pane. Kemudian ho taba. Le pertanyaan. Ya, meunyoe ka taseudeukah, ka tabantu agama, alhamdulillah, atra nyan jeuet keu amal jariah nyang bantu geutanyoe lam kubu. Keutika meuninggai, meunyoe gét teuh lé donya gét buet, maka nyang peungon geutanyoe lam kubu juga ureueng nyang gét. Tapi meunyoe brok akai, brok buet, watée meuninggai, nyang peungon geutanyoe lam kubu juga geubeuntuk lé Allah saboh makhluk nyang brok, kheng, khop. Hai tubée. Pakon kheng that ngon? Karena akai kheng that. Pakon brok that ngon? Karena buet geutanyoe lam donya yoh masa udeb brok. Ya, maka jih nyang na-na mudah, watée geupeugah acara lagée nyoe geusumbang. Bèk kriet putôh bulai idông, kriet lhok keuduek. Ya, nah. Singoh watèe geutanyong lé malaikat, na peue tajaweueb. Jameun na geuceurita sidroe ureueng, cukup kaya ureueng nyan mak. Keu peungalaman nyoe. Mantong deungoe. Peungalaman sidroe geuceurita ureueng jameun kan cukup kaya raya gobnyan. Sehingga kareuna brat that kaya, geuwasiet bak inong ngon bak aneuk watèe meuninggai han geubi tanom lam kuburan umum. Pat cit yue tanom lam rumoh. Geupeugöt rumoh ubé raya 'oh lagak 'oh that. Geukheun lé ureueng nyan, "Nyoe meuninggai-meuninggai lôn singoh bèk kajak tanom bak kuburan umum. Rumoh ubé raya ka kupeugöt. Ilôn watèe meuninggai lam tanoh tanom." Nyang geukheun bak aneuk bak inong. "Dan watèe meuninggai lôn bèk kajak kubah lôn sidroe lam jeurat, kabeudôh ka, kapeugöt rumoh laén. Lôn bak binéh uruek beuna toe peungon. 40 malam bèk wéh-wéh." Ureueng kaya kan ka geng. Keumarit barang kapeue peue-peue galak ju gobnyan geuwasiet bak inong bak aneuk. Bak gobnyan le péng. Yue tanom lam rumoh. Awaknyan pih han bri wéh beu lam rumoh han tinggai. Maka geuthat jra tanyoe na ayah gobnyan. Keuheundak Allah ka habéh umu gobnyan. Watèe habéh umu, lagèe haba tapeugah, sisuai ngon wasiet, hana tanom bak kuburan umum. Bongkar saboh kama, kuh uruek, tanom yah inan. Lheueh tanom mandum ka seuleusai, teuingat keupada wasiet saboh teuk. Geupeugah yue peungon yah binéh jeurat 40 malam. Aneuk tanyong bak ma, ma tanyong bak aneuk, teuma toe peungon. Peugöt jadwal keu ma, sigoe-goe sapo. Beuna 40 malam, kheun lé aneuk saboh teuk. Ma peue han geupeugöt jadwal tadi, teungoh udép gobnyan ka tabé ngon droe geuéh nyoe ka maté ngon droe cit ju. Hana that jan keu ma. Jameun deungoe yah ka udép, ék geuéh nyan ka maté, hana that jan. Ka éh kah. Ilôn pih han ék keu abang. Yue bak kak, kak pih han geuteujeuet. Teuma kiban cit cara geuwasiet saboh teuk, nyan han tabubu geubeudôh deungon malam geujeukak tanyoe mandum. Kheun aneuk saboh teuk, "Hai, ci ingat-ingat lé kiban yah peugah jameun." Geupeugah gobnyan han geubi tinggai sidroe, beuna ureueng jaga. Teuma ka hana geupeugah geutanyoe. Nyang peunteng na ureueng jaga, péng pih le tapeupah gob. Manyang nyoe cit teungoh. Ka keuh jak bri teuk peumuman. Lowongan keureuja éh binéh jeurat. Ka dipék-dipék bak tiang listrik dum lagèe seudot tinja dum, ha. Ha, dipék-dipék peungumuman jak peugah rata sagoe, ka share keunoe share keudeh meunyoe basa lawét nyoe. Ka viral bahwa na sidroe ureueng kaya meuninggai, peureulèe ureueng éh bak kubu 40 malam. Ibaca lé sidroe aneuk muda, aneuk ureueng gasien, yatim piatu, tigam nyan hana meupat rumoh, bak idong-dong ibaca bahwa na lowongan keureuja éh bak jeurat ureueng kaya 40 malam, ibi gaji seukian miliar misalnya, ratusan juta. Teuingat lé aneuk muda nyan ikèe rumoh pih tan, hareuta sapeue tan, buet koh-koh kayèe sabé lam glé. Tapi meunyoe nyoe takeureuja 40 malam, tan sép modal tameuudép siumu, siumu na peukheun umu nyang geubri lé Tuhan. Hana payah keureuja lé. Ka keuh jak teuk mita alamat ka jadèh ureueng kaya nyan pih geutueng, éh lah aneuk muda nyan bak jeurat deungon kontrak keureuja 40 malam. Tigam nyan ngon gampak bak keuieng kareuna buet koh-koh kayèe, rumoh tan hana kupak kubah. Éh, na jeurat gampak bak jaroe. Teungoh-teungoh éh, geulumpo teuk. Lumpo troh dua droe ureueng, leumah bak tigam nyan bajèe putéh bandua, sang-sang hi malaikat watèe jih kalon. Maken teuga ureueng nyan maken toe-toe ju ngon jirat, sehingga geukheun lé ureueng nyan, "Marabuka!" Kheun lé tigam nyan, "Ilôn goh maté lom, pakon tanyong bak lôn." "Ma meunyoe goh maté, peubuet cit inoe. Lôn nyoe jaga ureueng maté." "Keupeue jak jaga hai ka geuyue? Nyan bak jaroe na gampak goe, peue jak jaga bèk kujak lôn na," kheun malaikat. "Kon, lôn hana rumoh, hana teumpat kubah. Jadi, ho-ho ngon lôn jak, lôn ba." "Jadi, pane gampak nyan?" geutanyong lé malaikat. Gampaknya ata lôn bloe. Pat ka bloe? Meupeugah bak ureuëng meukat batu, geuham patéh ran. Bak ureuëng meukat gampak lôn bloe. Padub ka bloe? Udeb yum gampak. Pane mungken gampak lagée yum méuh. Ma pane péng ka bloe gampak? Ata lôn mita. Pat ka mita? Geutanyong-tanyong ju. Tinggai ka deuh jeuet teuga mo, keupeue malaikat geujak bak kèe-kèe goh-goh maté lom? Peue ka salah tanyong malaikat? Ka keu malam keudua, éh lom nyoe, moga-moga malam nyoe hana trok malaikat, bék sampai salah tanyong lom lagée malam baroe. Éh lom malam keudua pih lumpoe geutanyong lom malaikat bak gampak. Jadi gampak nyang tapeugah malam baroe keupeue gata? Gampak nyan lôn koh-koh kayée. Soe po kayée ka koh? Kayée tuha lam uteuen hana po. Ulôn ka koh kayée nyan ho kaba? Lôn peubloe. Kayée na tanteuk-tanteuk ka koh, peue ladôm paneuk, peue ladôm panyang. Ladôm paneuk, ladôm panyang. Teuma ata paneuk ngon ata panyang saduek yum cim ka peubloe. Hana, ka lumpoe lom bak gampak. Malam nyang keulhèe, teuingat lom nyoe bék lumpoe lé malam. Ka dua malam kèe geutanyong bak gampak. Éh lom malam keulhèe, geutanyong lom lé malaikat, bak gampak lom. Meulumpoe bak gampak ju-ju, jak malaikat geujak tanyong bak gampak. Na ka po-po gob ngon gampak nyan. Malam nyang keupeuet, lumpoe lom bak gampak geutanyong malaikat. Hingga 39 malam. Lumpoe-lumpoe ju. Meulumpoe geujak malaikat geutanyong bak gampak. Ban malam bak uroe keu-39, ilakée idin bak ureuëng po rumoh, "Hai cut po meutuwah, hai cut kak nyang mubahgia, adék aduen nyang ka troh keunoe, ilôn lôn lakée idin lôn jak woe." Kheun lé kak nyan, "Eh, Teungku, lagée janji geutanyoe 40 malam. Timalam teuk neuéh barô jeuet kamoe bi gaji. Meunyoe 39 malam hana lagée janji, han jeuet kamoe jok péng keu droe. Neuéh Teungku timalam." "Ha, éh. Neuéh Teungku timalam teuk ngat kamoe jok gaji." Bak ma kayu nyan. Hana ka tem éh lé. Pakon meunan meuron. Hai. Ilôn nyang na hareuta tok saboh gampak. I rumoh tan kèe, hana kutupak kubah gampak nyoe, ho kujak, ho kubah. Tapi saboh gampak nyang na hareuta bak tuboh, lumpoe geutanyong lé malaikat 39 malam han habéh-habéh. Nyan padahai tapeue tok hareuta, tok gampak. Man ci bayang sigoe meunyoe le that peue hareuta, padub malam watée geutanyong han habéh-habéh. Alah ka hana peureulée adeh péng, anu cok kawak dong deh, lôn 39 malam ka lheueh kuéh ka jeuet. Ka jeuet nyoe keu peulajaran, ka jeuet nyoe keu iktibar. Nyan, keu bahan reunungan bagi geutanyoe bersama. Ya, ék geuleungoe lom. Ka jadeh meukawen Nabi, peue lé meunoe peugah. Nyang phon tamong Islam Bunda Khadijah. Nabi watée neupeujuang agama juga nyang brat bantu Nabi, nyang le peuhabéh hareuta keu agama Khadijah, ureuëng inong. Sehingga habéh umu Bunda Khadijah. Pajan habéh umu? Keutika umu Nabi 50 thon. Keutika umu Nabi 50 thon, artinya seumpat geumeuudeb ngon Nabi Bunda Khadijah 25 thon. 25 thon geumeuudeb, umu Nabi 50 thon, meuninggai Bunda Khadijah. Beurati watée nyan padum na umu Bunda Khadijah, mak? Anci bileueng teuga teuk. Watée Nabi meukawen, umu Nabi 25, Bunda Khadijah padub thon? 40. Keutika umu Nabi 50 thon, habéh umu Bunda Khadijah. Beurati watée habéh umu gobnyan, padub umu gobnyan? Watée habéh umu, padub umu Bunda Khadijah? Padum? 65 thon. Padub boh aneuëk seulama udeb 25 thon ngon Nabi? Nam. Mandum aneuëk Nabi tu tujoh. Nyan. Ka habéh umu Bunda Khadijah. Akhirnya Nabi hana treb geumeududa. Sithon. Sithon Nabi meududa, na saboh teuka masalah nyang sangat luar biasa geuhadapi lé Abu Bakar. Abu Bakar watée nyan na sidroe aneuëk dara nyang mantong beurusia 9 thon beunama Aisyah, ka lheueh geupeutunangan ngon sidroe peumuda tokoh di nanggroe Meukah. Teuma nyang jeuet keu masalah mak, tunangan Aisyah nyan hai tamong Islam. Nyan nyang meupikiran Abu Bakar. Aneuk cukôp lagak, cukôp tari, ka lheueh geupeutunangan. Ti agam nyan hai tem tamong Islam. Meunyoe jadeh geupeukawen, sama lagée tajok aneuk geurimong buluh deungon aneuk cukôp lagak tapeukawen ngon kafé Quraisy. Óh han tapeukawen, takoh tunangan, jih aneuk ureuëng kaya, sidroe tokoh nyang teupandang, le kawôm, ramé syedara, le harta. Teuntée rayeuk masalah nyang akan timbul meunyoe geukoh tunangan. Óh han geupeuputôh tunangan, geupeukawen, pih han mungken si agam nyan hai tamong Islam. Han geupeukawen, pih rayeuk masalah, kiban cara. Nyan meupikiran Abu Bakar. Sehingga geuhôi teuk sidroe ureuëng inong nyang beunama Khaulah. Kak nyan, Khaulah nyan sidroe tokoh wanita pada watée nyan nyang bantu Nabi jak syiarkan agama Islam di kalangan ureuëng inong. Gobnyan sidroe ureuëng mulia, ureuëng teupandang, ureuëng dihormati, sidroe ureuëng nyang na marwah, nyang berwibawa. Geukheun lé Abu Bakar bak Khaulah, Bunda Khaulah, "Hei kak, kiban cara lé lôn nyoe na masalah rayeuk that." "Peue na masalah?" Geupeugah, geupeugah. Lheueh geupeugah mandum, teuma kiban cara. Neuci ceurita bak Nabi siat, kadang na solusi. Ataupun neuci peugah bak Rasulullah. Rasulullah pih ka geumeududa, Bunda Khadijah habéh umu, Nabi na aneuk, na Siti Fatimah, hana ngon di rumoh. Kadang geutem meukawen Rasulullah ngon Aisyah. Ma meunyoe Rasulullah meukawen, si agam jih geujalok lôn hai jeuet peukaru. Karena kawôm ramé Nabi. Nabi suku Quraisy, ureuëng mulia, suku teupandang, le kawôm. Nyoe meunyoe Nabi takoh tunangan ngon si agam jih, tapeukawen ngon Rasulullah, nyoe hai jeuet peukaru bak tilôn keu Abu Bakar. Teuma hom cit-cit nyang teuga. Beudôh Kak Khaulah, ceuritalah bak Nabi. Watée geuceurita bak Nabi, geujaweueb lé Nabi, "Teuma Aisyah kon ubeuet that mantong, umu 9 thon." "Beutôi," kheun Khaulah. Aisyah umu 9 thon, dan gobnyan ka geupeutunangan. Teuma ureuëng Arab watée nyan hana jeuet keu aneh. 9 thon ka tunangan, 9 thon ka lheueh peukawen, hana jeuet keu aneh, kareuna le keujadian nyang lagée nyan. Hana jeuet keu aneh, ya. Jadi adat tradisi ureuëng Arab, ya, maklumlah. Hai ureuëng Arab, raya-raya badan ka teuntée makanan boh unta teulado du macam-macam. Beda ngon geutanyoe icok keueung, umu 9 thon ka mantong meuék dong. Laku makanan geutanyoe rumpun teucrah ubi ngon teurati, ya, lagée abah nyan ju. Lagée lôn bajée teuh rayeuk ma, dumpeue-dumpeue tapajoh, hai teuh rayeuk lé nyoe kainoe pruet tok raya. Ha, ka lheueh. Jadi ka geukheun Rasulullah, tapi ubeuet that mantong Aisyah. Gohlom Nabi jaweueb geutem ngon han, Bunda Khaulah geuceurita laén lom. Tapi ya Rasulullah, lôn na ngon sidroe. Ngon lôn beunama Saudah. Cukup prihatin ya Rasulullah udeb gobnyan. Saudah inoe ka janda. Linto ka abéh umu, na aneuëk 12 droe. Gobnyan umu ka 70 thon. Watée di Meukah konflik barosa, Bunda Saudah ngon linto, ngon aneuëk mandum tamong Islam, ureuëng nyan geuhijrah keudeh u Habsyah, Ethiopia. Keutika di dalam meuranto, troh informasi keudeh bahwa ureuëng Meukah ka ramé nyang tamong Islam. Tinggai sidroe dua nyang hana tamong Islam ka bisa hidup berdampingan ka damé ngon ureuëng Islam. Hana lé karu-karu, hana lé dawa-dawa, hana lé paké, hana lé meulo-meulo. Meunan informasi nyang geudeungoe lé Saudah di nanggroe Habsyah. Geucok keusimpulan, Saudah ngon linto ngon aneuëk woe u Meukah, kareuna di Meukah mantong na mak, mantong na yah, mantong keuluwarga. Bak geupike-pike mak ngon ayah gobnyan ka tamong Islam, singoh ka mangat tameuudeb. Woe teuk, dalam peurjalanan woe, linto Bunda Saudah abéh umu. Seuleusai daripada geukubu, meulanjutkan peurjalanan pulang keu Meukah. Namun apa hendak dikata, Teunyata, watée trok u rumoh di Meukah, mak gobnyan mantong dalam keuadaan kafé musyrik, ayah dalam keuadaan kafé musyrik, abang dalam keuadaan kafé, akak, adék, keuluwarga, mandum mantong dalam keuadaan kafé goh tamong Islam. Seudangkan Bunda Saudah ka geutamong Islam, linto gobnyan ka habéh umu, aneuëk na 12 droe, watée geuwoe u rumoh han geutueng lé ma, han geutueng lé yah. Han geupeu tamong lam rumoh, geuuse. Geujak bak kak-kak han ibantu, geujak bak bang-bang han ipeureumeun. Teumpat tinggai hana, makanan hana peue geupajoh kareuna Bunda Saudah umu ka 70 thon, hana mungken lé geukeureuja. Cukup prihatin ya Rasulullah udeb Saudah. Watée meunan geuceurita lé Khaulah bak Nabi, langsong geurespon lé Nabi, "Ci tanyong bak Saudah, ék geutem jeuet keu peurumoh lôn." Ka keuh Khaulah jak bak rumoh Saudah. Padahai tujuan jak phon bunoe geujak peugah teuntang Aisyah. Geujak peutaba Aisyah, aneuëk Abu Bakar meukawen ngon Nabi. Tapi trok keunan, Nabi geuyue tanyong Saudah. Padahai Saudah nyan umu ka 70 thon. Aneuëk yatim 12 droe. Geujak Khaulah geujak tanyong. Geujak bagah-bagah keudeh bak rumoh Saudah. "Saudah! Saudah! Ka treun lé!" Pakon kak karu-karu, "Hai Saudah, peue na meulumpoe kah buklam?" Pakon keuneuk nyang bah lumpoe lé droe, peue ka neumugée buntu nah. Keunyan, "Hai Saudah, luar biasa keujadian uroe nyoe." Neupeugah ju hai kak peue na. "Saudah, Rasulullah geutanyong droen ék neutem jeuet keu peurumoh gobnyan." Nyang beutôi hai kak neupeugah. Lôn ulang teuga teuk, kheun Khaulah. Rasulullah geutanyong droen ék neutem jeuet keu peurumoh gobnyan, lagée nyang geupeugah bak lôn, lagée nyoe lôn peugah bak droen, neutem peue han. Hai meunyoe jeuet bak ayah. Berarti kuat tanyong lom bak ayah. Nyoe kheun Saudah. Beudôh lom Khaulah, geujak tanyong lom bak ayah. Meunyoe Saudah umu 70 thon, kira-kira ayah padub thon? Ka leubeh brat tuha lom ka hana mungken. Umu Saudah 70 thon, na umu yah gobnyan 50 thon, nyan hana mungken. Ka teuntée leubeh brat tuha, paleng kureueng, meukureueng 10 atawa 100. Geujak tanyong lom, "Abu," nan gobnyan Zam'ah. Saudah binti Zam'ah. "Abu, Abu Zam'ah." "Pakon?" "Na aneuk, na ureuëng lakée meukawen ngon aneuk droen." "Aneuk toh?" "Saudah." "Teuma Saudah kan ka tuha. Pane linto tuha nyang lakée meukawen?" "Hai linto hana that tuha lom. 50 thon umu." "Toh?" "Pimpinan ureuëng Islam, Muhammad." "Oh. Gét cit akai jih. Nyan sabab geumeukawen ngon aneuk gobnyan. Ka peugah gét akai. Tanyoe ka meunan jih, nyoe ka jeuet keu meulintée. Alat mugée-mugée sabe kan gét cit akai. Sabab meulintée, padahai mugée buntut. Awak meujudi. Gét cit akai sabab meulintée, ya. Ha. Zam'ah nyan hana tamong Islam. Tapi geupeukawen Saudah ngon Nabi. Watée ka jadeh meukawen Bunda Saudah ngon Rasulullah, informasi ka teusebar, beurita ka teusiar. Soe-soe nyang deungoe, soe-soe nyang han patéh. Hana soe patéh. Pakon hana soe patéh? Kareuna meu'ah-meu'ah tapeugah, Saudah nyan nyang keuh mak geutanyoe Ummul Mukminin atawa bina peurumoh Nabi geukheun Ummul Mukminin, mak geutanyoe. Mak geutanyoe nyang beunama Saudah, gobnyan ureuëng Sudan. Teuma peue keuneuk peugah ureuëng Sudan, neuci kalon bak HP lam jaroe sapo-sapo, kiban warna kulét awak Sudan. Ngon ban Honda, ngon ban moto mungken itam lom kulét awak Sudan. Bunda Saudah ureuëng Sudan. Na peureunah ipeugah sayembara artis paling hitam sedunia. Nyan nyang meunang awak Sudan. Berarti memang awak Sudan nyan kulét itam. Mungken na sidroe dua keuturonan di Cakeueng, ya, nyang keunyan berarti keuturonan Bunda Saudah Ureuëng Sudan. Warna kulét hitam Bunda Saudah. Postur tuboh gobnyan raya panyang. Raya panyang lheueh raya panyang tumbon lom. Umu 70 thon. Neucibayang teuga khong meuteue umu 70 thon, raya panyang tumbon kulét itam. Na lagée nyan di lam raya? Na, keu meunyoe na yudong tak tapoto keu contoh. Hai keuneuk peugah umu ka 70 thon lagée nyan kriteria gobnyan keutika geudeungoe beurita lé sahabat Nabi, Nabi meukawen ngon Saudah, meutidroe hana toe patéh, hana toe peucaya, lagée-lagée kon han mungken. Dan meuseu tapeugah kheun ngon tabe-tabe ngon, peue na ka teupeue kah? Lé leungoe-leungoe beurita Nabi Muhammad geumeukawen ngon Bunda Saudah, iteuôk ngon teurateuek, bék kapeugah até-até, bék kapeugah bui-bui, bék kapeugah eungkon-eungkon, bék kapeugah nyang kon-kon. Hana mungken. Nabi cukôp tampan, Nabi cukôp gagah, Nabi cukôp hayeue. Hana mungken geumeukawen ngon Saudah, umu 70 thon, badan gobnyan cukôp raya, nyang kulét itam, aneuëk yatim 12 droe. Hana mungken Nabi geumeukawen. Tapi walaupun dipeugah lé ureuëng Arab watée nyan hana mungken, ini keunyataan dan fakta. Nabi geumeukawen ngon Saudah kon kareuna unsur hawa nafsu, tapi jih ata geuceurita lé Khaulah, aneuëk yatim 12 droe hana soe tanggong. Kareuna gobnyan, Bunda Saudah geuwoe rumoh han itong lé keuluwarga, han geutong lé yah, han geutong lé mak, han geutong lé bang. Hana pat tinggai, hana soe tanggong nafakah ureuëng ka tuha umu 70 thon hana mungken lé geukeureuja. Geumeukawen lé Nabi, geutanggong banmandum nafakah lé Nabi. Nyan nyang peureulée geutanyoe peugah pada malam nyoe, mak, ata nyang geumeutuléh bak bapeuen likot nyoe, meningkatkan cinta kepada Rasulullah dengan menjadikan suri tauladan. Tajadikan Rasulullah sebagai suri tauladan. Artinya, peue nyang geupeubuet lé Nabi geutanyoe peubuet. Beumeutamah cinta geutanyoe keupada Nabi. Kiban cinta keupada Nabi? Artinya, peue nyang Nabi galak, geutanyoe galak, peue nyang Nabi beungéh juga geutanyoe beuta beungéh. Lagée nyan beu-ék na lam até geutanyoe. Geukheun ureuëng cinta keupada Nabi. Kareuna geutanyoe beurharab geuanggab lé Nabi sibagai umat dan geubri syafaat teungoh uroe dudoe. Kon nyan na peureulée nyang lagée nyan? Na peureulée beugeuanggab lé Nabi sibagai umat? Na meuheuek beugeubri syafaat teungoh uroe dudoe? Beurharab atra nyan geutanyoe. Teuma meunyoe atra nyang Nabi galak hana tagalak, atra nyang Nabi peubuet hana tapeubuet, atra nyang Nabi beungéh hana tapeujiôh, bahkan nyang Nabi beungéh nyan nyang tapeubuet, ék mungken Nabi geuanggab geutanyoe sibagai umat? Ék mungken teungoh geujak bi syafaat peurtolongan lam blang padang mahsyar? Nyoe bagaikan panggang jauh daripada api, jiôh that keumungkinan. Nyang jiôh that-that. Ha? Kareuna bék lé tapeugah cuntoh peue laén, dum geutanyoe seundiri, mak geutanyoe seundiri. Meunyoe na aneuëk hana igalak nyang geutanyoe galak, kadang-kadang hana taanggab aneuëk geutanyoe. Meuseu na aneuëk ata nyang geutanyoe palak jih galak, ata nyang geutanyoe galak jih palak. Bak até lôn reuneukeu aneuëk eungkong, aneuëk asèe, aneuëk bui, aneuëk jén. Hana anggab aneuëk droe. Na lagée nyan akai? Bak kubit. Cuntoh. Geubeudôh teuk yah sigam droen mak. Kareuna tema dakwah pada malam nyoe meneladani Rasul. Arti jih peue nyang Nabi peubuet, geutanyoe peubuet. Kareuna geupeugah Nabi le-le beudôh yah sigam droen, geujak meukawen teuk ngon awak cot lamé sidroe teuk meuseu. Arti jih watée ka geumeukawen sidroe teuk, aneuëk droen kon ka na mak muda. Aneuëk, ijih kon ka na mak muda. Droeneuh ka na ngon lah lam rumoh sabab lakoe ka na inong saboh teuk. Boh pélé keu lakoe keu inong nyang keudua na beunci droen. Na beungéh? Pakon hana geuseuôt? Keu inong nyang keudua yah sigam droen na beungéh? Hah? Na beunci peuhan. Na beungéh peutan. Pakon lagée tanyoe bak jén. Lagée bak teumeucut. Aneuk goyang, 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 jaweueb, kadang nyoe tajaweueb beungéh, enteuk geudhôt, meunyo han tajaweueb hana beungéh, malam teungoh juga meukawen saboh teuk. Nyang lakoe, nyang inong muda yah sigam droen kan cukup neubeungéh. Hai peue beungéh, palak lah. Peulakor ikheun. Jak cok lakoe gob. Peugah mita laén nyang hana soe po beungéh. Tapi droen beungéh, beudôh aneuk droen cukup galak keu mak muda awak cot lamé nyan. Iceurita bak droen, "Hai mak, peue nan teupeue droen? Kuéh-kuéh nyang geupeugah lé mak cot lamé nyan cukup mangat-mangat. Nyoe droen troh bada mah, hai meunan pajoh sakét gob awak tarot. Tapi meunyoe geutroh bada lé mak cot lamé cukup mangat. Geutagun lado mak cukup maméh-maméh. Nyoe droen tagun lado lheueh geueung reuhang lom. Geutagun kuah leumak, kuah si manok, kuah titék, payah lé teungkée, cukup mangat-mangat tagun kuah. Akhé hi mak meunyoe geutagun kuah lé mak cot lamé nyan, jangankan kuah si manok, titék, eungkôt bung, eungkôt paya, tilok swallow geucancang geujampu ngon ubat jamok mangat cit bak tapajoh." Nyan meuteue lagée nyan iceurita lé aneuk bak droen, lôn yakin pasti neukheun, "Aneuk asèe, aneuk bui, aneuk jén, aneuk eungkong." Pakon? Karena ata nyang geutanyoe beunci digalak lé jih. Nyang tanyoe beunci galak, sehingga hana neuakui sebagai aneuk, meunanlah sebagai contoh perbandingan. Geutanyoe ngon Nabi berharap geuanggap lé Nabi sebagai umat. Berharap geubri syafaat teungoh uroe dudoe. Teuma meunyoe peurangai peukateun buet geutanyoe, ata nyang Nabi galak hana tagalak, atau bahkan ata nyang Nabi galak geutanyoe beunci, ék mungken geuanggap sebagai umat? Ék mungken teuh neuyakin geubri syafaat teungoh uroe dudoe? Na kheun lom, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi." Yue preh bak Nabi teungoh ulée titi. Kubu yue adeuet-adeuet droe. Ya adeuet-adeuet droe Nabi, "Ya Rasulullah, lôn umat droe aja geueung tagoe lam blang." Hana pakon ngon Nabi. Ya, karena peue nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe geukalon lé Nabi. Geukalon. Ketika geutanyoe Nabi ka meuninggai, peue keujadian-keujadian lam donya nyoe geukalon mandum. Watée geukalon lé Nabi, awak lam blang, awak lam raya, nyang tuha, nyang muda, nyang gasien, nyang kaya, mandum ureuëng-ureuëng nyang peureulôh syariat Nabi. Soe-soe nyang kalon, soe-soe nyang geungieng, ban saboh gampông. Jiôh kemungkinan geuanggap sebagai umat. Jauh kemungkinan mendapat syafaat. Makanya, ka kembali teuma kepada cerita bunoe, seandai jih mak, seandai jih lôn peugah. Ya, berdasarkan nyang tanyoe peugah bunoe. Seandai jih beudôh lah yah sigam droen geumeukawen laén, na awak keudeh peucalamé peulam bunoe, sidroe ureuëng inong janda umu ka 70 thon ka habéh umu linto na aneuk yatim 12 droe. Geubeudôh yah sigam droen geujak meukawen laén kareuna geuseutôt lagée Nabi peubuet. Ék na seutuju droen mak? Bunoe kan tanyoe peugah meneuladani akhlak Rasul. Geutanyoe beu ék meutamah cinta keu Nabi. Nyang Nabi galak geutanyoe tagalak. Meunyoe yah sigam droen geujak meukawen laén tujuan untuk peulihara aneuk yatim, na galak droen? Pakon nyoe-nyoe kon? Ai, bék nyoe-nyoe kon meunoe. Nabi geumeukawen ngon Saudah pajan? Keutika ka abéh umu Bunda Khadijah. Nyan meunyan lagée nyan geucok ceurita meuteuk, ka abéh umu droen, mak, ka abéh umu droen. Beudôh teuk yah sigam droen geujak meukawen laén ngon ureuëng inong janda na aneuk yatim. Tujuan peulihara aneuk yatim. Droen ka abéh umu. Na seutuju? Pakon geukhém? Droen ka abéh umu, ka abéh umu. Ceurita droen ka abéh umu lagée Bunda Khadijah. Beudôh yah sigam droen geumeukawen laén ngon ureuëng inong janda, tujuan jak peulihara aneuk yatim. Seutuju? Kaedah amati lôn amati han seutuju. Meunyoe neumeukawen laén, kubeudôh arwah, kujeukak. Ha, na lagèe nyan cit keu nyan. Ha, berharap geutanyoe mampu melaksanakan. Ata nyang Nabi sayang, nyang Nabi galak, geutanyoe juga tagalak. Nabi galak geupeulara aneuk yatim, tanyoe pih meunan. Mampu untuk tasayang, taweuh, tagaséh keupada aneuk yatim. Karena meunyoe geutanyoe hana rasa weueh lam até keu fakir miskin, keu aneuk yatim, adak beuyakin that taibadah mak. Le that tapeubuet ibadah, tapi geutanyoe han meureumpok gaséh sayang Allah. Geuceurita lé Imam Al-Ghazali ngon gobnyan beunama Abu Ibrahim. Abu Ibrahim cukup rajin beribadah, cukup brat taat. Uroe geupuasa, malam geupeudek malam, geubaca Quran, geumeuratéb, geumeuseulaweuet. Dak bahasa geutanyoe teugeudi geumeuratéb putôh bak meutabah hana piôh-piôh. Cukup rajin beribadah. Sehingga bak simalam ketika teungoh malam keuneuk seumayang tahajud, beudôh Abu Ibrahim geujak tueng ie seumayang. Watée trok bak kulah, geukalon sosok makhluk nyang putéh meucahya teudong bak binéh kulah teungoh malam. Teukeujot Abu Ibrahim geutanyong, "Droen tho, dari golongan jin, manusia, peue malaikat?" Geujaweueb lé gobnyan, "Lôn dari golongan malaikat." Geugutuk até. Geukalon na keu nyang aneh bak jaroe malaikat nyan, na kitab saboh cukup raya tubai. Geutanyong lé Abu Ibrahim, "Malaikat, peue kitab raya that bak jaroe droen hantom meukalon? Peue kitab mutawalat nyan, peue kitab raya-raya that hantom meukalon kamoe?" Geujaweueb lé malaikat nyoe, "Di dalam kitab nyoe meutuléh banmandum nama-nama ureuëng nyang geugaséh, nyang geusayang lé Allah." Karena meungingat droe gobnyan cukup yakin beribadah, cukup taat, geutanyong bak malaikat, "Neucilop sigoe malaikat, nan lôn bak limboi keupadub iduek?" Pede that kaedah na nan gobnyan lam kitab nyan. Lakée meuáh keu malaikat, hana nan droen. Teuma lôn kon yakin beribadah. Lôn kon cukup göt taat, pakon hana nan lôn inan lam kitab nyan? Nyan padahai kitab meutuléh nan-nan ureuëng nyang geugaséh lé Allah. Meunoe Abu keu malaikat. Droen memang cukup yakin beribadah, cukup taat kepada Allah. Tapi droen nyang neupeubuet tok ibadah-ibadah nyang menyangkut deungon Allah. Tuwoe ibadah-ibadah nyang menyangkut deungon manusia. Geutanyoe udeb kheun malaikat, na hablum minallah, na hablum minannas. Na persoalan geutanyoe menyangkut deungon Allah, na peukara nyang menyangkut deungon manusia. Nyan droen neuibadah tok, neuseumayang, neupuasa, neumeuratéb, neuék haji, jak umrah. Tapi keu ureuëng-ureuëng nyang mengharapkan bantuan droen hantom neubantu. Di seukeulileng droen na ureuëng gasien, na fakir miskin, aneuëk yatim, nyang padahai mengharapkan balas kasihan bantuan daripada droen. Tapi hantom neuweueh, hantom neusayang, hantom neugaséh, hantom neubantu. Ureuëng nyang meukarat jak lakée bantuan bak droen, jangankan neubi seudeukah, meuneupeu-utang pih han. Meukeu hamba Allah droen hana neuweueh, hana neusayang, pane mungken lé Allah geuweueh dan geusayang keu droen. Lagée nyan geujaweueb lé malaikat, "Hai nèk, kon sama lagée geuteupot ngon bak keureuntong pateun bak teungoh rhueng." Geumo Abu Ibrahim nyan. Rupa jih rayeuk that keusalahan seulama nyoe. Nyang na teuingat tok hubungan deungon Allah, tuwoe hubungan deungon manusia. Maka jih, lagée contoh nyang ka teujadi bak Abu Ibrahim nyan, geuabadikan lé Imam Ghazali di dalam kitab beliau menjadi bahan renungan iktibar bagi geutanyoe. Adak rajin that geutanyoe taibadah keupada Allah, meunyoe hana rasa weueh, hana sayang, hana gaséh keupada seusama manusia, nyoe hana meurumpok gaséh sayang Allah. Lé Nabi pih neupeugah, "Man la yarham la yurham." Ureuëng nyang hana rasa gaséh sayang, nyoe tidak akan pernah mendapat kasih sayang. Ureuëng hana sayang sesama manusia, nyoe hana meurumpok gaséh sayang daripada Allah. Bahkan Nabi neumeusabda, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Hana lom sempurna iman gata nyoe, hana lom seb iman gata nyoe, kheun Nabi, meunyoe gohlom taweueh dan tasayang keu ureuëng laén lagée taweueh dan tasayang keu droe. Kiban makna taweueh tasayang keu ureuëng laén lagée taweueh keu droe? Arti jih peue nyang han ék teujadi bak droe, bék peulaku ateueh gob. Meuseu droe geutanyoe han ék iteunak-teunak lé gob, bék teunak-teunak gob. Han ék dipeumalée lé gob, bék peumalée gob. Han ék ikheun-kheun lé gob, bék takheun-kheun keu gob. Han ék icok atra tanyoe lé gob, bék tacok-cok atra gob. Meunan lah seuterusnya. Meuseu nyang abang-abang geutanyoe, adék geutanyoe bék iba-ba lé gob, bék ba-ba adoe gob. Ya, meunan. Bék adék geutanyoe han jeuet toe cukée adoe gob, habéh keuramah. Ha, jadi meunan peue nyang han ék teujadi ateueh droe, bék peulaku ateueh gob. Meunyoe gohlom na geutanyoe lagée nyan, neupeugah lé Nabi, iman geutanyoe gohlom sempurna. Gob beulagée droe. Bék nyang na geutanyoe meunyoe kon ié luhop, meunyoe kon droe gob. Nyang kon lagée hadih Nabi, hadih jipeugah lawét-lawét nyoe. Meunyoe hadih Nabi, droe cit ka droe, gob pih beulagée droe. Arti jih tapeulaku ateueh gob lagée tapeulaku ateueh droe. Meunyoe na lagée nyan, nyoe insya Allah iman geutanyoe ka sempurna. Ketika rasa gaséh sayang geutanyoe ka tersebar kepada ureuëng laén, insya Allah geutanyoe meurumpok gaséh sayang daripada Allah. Meurumpok gaséh sayang daripada Allah, artinya meurumpok ridha Allah, dan geutanyoe teungoh pasti akan neupeuteumpat lé Allah di dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Lôn tuan rasa sép inoe untuk malam nyoe, mungkin dari awai hingga saat nyoe lôn tuan dong di sinoe. Tentunya le that kekurangan dalam penyampaian ulôn tuan. Lakée meuah lagée peugah lé Pak Geuchik, hana mungkin tacerita dari A sampai Z. Ék leungoe ék tapeugah, ataupun ék tapeugah ék ureuëng leungoe. Ha, ka keuh inoe sekadar malam nyoe. Mungkin na tutur kata nyang kureueng sopan, sikap nyang kureueng berkenan, atra nyan mamandum lôn tuan lakée hendaknya dimaafkan. Na salah-salah lôn neupeumeuah, bék jeuet keu desya di antara geutanyoe dua. Na neupeumeuah, mak? Ka neupeumeuah? Alhamdulillah. Maka sigohlom tawoe lagée nyang ka geupeusan bunoe, tagrak jaroe duek tameudoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya uroe, desya malam, desya dendam, ujub dan ria, desya jaroe, desya gaki, desya bibi dan desya mata, desya hati nyang tersembunyi. Ujub ngon iri, ya Allah, neupeuamphon bubena. Ya Allah, neupeuamphon desya ibu dan desya bapak, neupeuamphon desya gurée nyang bri iéleumé keu kamoe dumna. Ya Allah, neubri keu kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, nyang tem meudoa jeuet-jeuet watée ditem meulakée beuamphon desya ayah dan poma. Ya Allah, neubri keu kamoe beumudah raseuki, beu-ék trok kamoe langkah keudeh u tanoh suci, beu-ék trok kamoe saweue kubu Baginda Nabi, beuseumpat kamoe seumbahyang bak Masjidil Haram dan Masjid Nabawi, beuseumpat kamoe tunaikan ibadah umrah dan ibadah haji. Ya Allah, neubri kamoe beuseulamat, seulamat bak meujak, beuseulamat bak meuwoe, bandua boh droe, ya Allah, neupeulihara ulôn meunan, hadirin mamandum pih beumeunan, neubri beuaman bak jalan raya, watée meuninggai beuseulamat iman, uroe keumudian, ya Allah, neupeusaho kamoe ngon Nabi di dalam syurga. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Dengan beureukat Nabi Mustafa, cita-cita neusampaikan, neupeuamphon bandum desya ayah bunda gurée sajan. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, la syarikalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.